kvalitet. Välkomna möte ikväll. Vi får börja på en vägen och det som fyller på K att syngja. Så det var. Ja, vi får börja syngja. Tvær en andre som börjar böna. Så den första är från det högsta jag hade. Och välkomna att resa upp och syngja väl vi är. I högsta av hatten till djupaste så skapar mig värst du i ödlon så väl från lidryga hästar till längande var förskapningar syngur som sång här gör vi syngja, fattande, skiljande. Du skapte stjärnorna, känner där alla vina. Som du väldig jordgård. Allmaktor, tämjande. Vi fattar knöpp i det där och vi vill bli av det. Som du väldig jordgård. Vi måtte du styre förstår oss och ljuset som skiner en kava solen solar och mot vår tid och natten och mörkret inte därför för kan skilja fattande skiljande du skapte stjärnorna känner där alla dina som du väldig jordgård allmaktor tämjande vi fattar knöpp i det där och vi vill bli av det som du väldig jordgård fattande skiljande du skapte stjärnorna känner där alla vina som du väldig jordgård troligor bröjdande du sars du i hjärsta när och då älskar du det som du väldig jordgård som du väldig jordgård Tack att frälst mig. Tack att du
frelsare. Vi dråpa store Gud, kommer rujtje tog, og du Ungdómsstevna, takk at du frelste meg. Einar fra en tid, hjertelig velkommen til som kommet nå. Ja, kveld til kveld er delt opp i tvær løter. At fyrre løten i kveld så får jeg høre Oddur og Lakjuni talar til dere. Og det er ut fra evnene som har evne for hese stevnene som er for alle kveldene. Det er frelstur kvett så. Og jeg er hjertelig velkommen til dere som følger vi online til netten. Til dere som kjenner noen som kanskje ikke får være men kan hitja online eller heimanfra, så kan vi finne evr.fo eller på YouTube, der som man kan finne evr.fo. Så jeg skal si at jeg vil ha et bønnerom, det er det som opptøkken trappen her. Her er bare en sånn høyre, her er et rom, her sender jeg en plakat til bønnerom. Her kan du finne bia, eller hvis vi bare vil ha en løtu i fri. Her er det noen inni her som kan bia for deg om, hvis det er ditt har tørva. Så skal vi bia løtene. Gå godt er bifyrra møten kvar gå godt bifyrra alt som inni gå godt bifyrra at du må være middellakken gå godt og at vi må velja kjenne og føle at du er snær gå godt og ikke bare at vi kommer ned for hona men vi må velja asane til gå godt etter kveld vi kommer møte til gå godt her som vi der gå godt om vi kjenner det litt gå godt så er vi komma nær at det går godt. Bibelen som er veldig ved å gå godt, tonleggeren og den praktiske oppgaven gå godt. Vi er med Oddur og at linjen skulle være en år eller sang gå godt. At det man kommer til å gå godt. Så takk det bare for at du gav det for at gå godt, at du gav det for at gå godt. Det takk det for. Jesu navn, amen. Ja, så tenker jeg takk til syngja på syngja, og snører er en nok snudger, jeg vet ikke om jeg kjenner han, og syngja syngja halv nok døy, til han eiter være til alltid min dyrre stasjon. Halt. Ja. Og jeg takker han jo, velkommen resten. Herre, min tu, est min
en Oddur kemur att tala så syngja vi ett frelstur. Det är temasangen som säger Ungdómsstevna. Som kan köra, syngja kvöld så efter morgon. Här ska alla ävna texter. Frelssturen tog at få fire det sang som til Gud vender seg. Som Kristus bebitnar den stendur, bojar at leta der fire der. Kom til Jesus, trøyta tyngda hjärsta. Kom igjen ner til der. Han bojaren, hans favnoren åpen. Høyr, han kallar Frelssturen tog der langes og sara. Etter at kjenne hans frels og fri. Nu fyllt du vår syns leiande stjønno. Kom til nu trunna i frelsande stig. Kom til Jesus, trøyta tyngda hjärsta. Kom igjen ner til der. Han bojaren, hans favnoren åpen. Høyr, han kallar ui der. Så det görs väl Oddur.
vi vet akkurat hva Philip måtte vite han sier at vi får syngja en nok snudja, vi vet at han måtte at vi tar ikke syngja så ofta, men grunnen til at det nok stått litt til tog at det nok eldste sanger som nærkene har syngjen inn her. Vera to alt og min dyraste sjøen. Han en sanger som faktisk han omsetter til først, ikke eller lengst siden, altså Berghammer omsetter han til først ur enskån, og han var flere omsetninger, og en omsetning, han omsetter ikke som østers er brukt, en ensk omsetning fra halvt 1912, fra en omsett ur urskån, altså sånn gelist urskån, og det så gammalt. Altså sankren eldre enn ta i urske munkar kom til førje. Og det cool. Og det som fyrset til meg, og som alt ferdig, gjør meg en klump i halsen, bare sånn uimint, det passer seg slett ikke, det bare sånn fyrset som som vi har, som dama vel, at disse sankren fra Urlandet, hæsen sankren, vi til alt, og min dyra stasjon, fra Urlandet, fra søgnaste leie, kjente vel, ganske satt vel, altså 500-tallet. Og urske munkar kom til førje, så fyrset til meg bare, min høtte til jeg synes han heitet han sankren som tar sjunket, og det kommer til førje, det første følge som nekene kommer i. Og så det sjunke opprunna urskon, høyre rikdommer, mette og kan, værande vire best ut her, værande vire ut her best fann, to og to øyna, erst alt nu tja mer, evnar konkur, min okn ut her. Og hvordan relevant hatt det ikke ut det for okkom? Hvordan drien vera vi ikke av veier, etter høyre og etter rydgjødømme? Og bare så rann nekva matar, ikke bare etter jeg skal være sånn her rydgjøperson, nei, det pjøs ikke vera, men hva det som drever meg? Hva det som jeg ikke, hvordan ikke jeg at mitt liv skal suge ut? Hva det som driver min vilje? Og det er aldri relevant å spørre seg selv, og øyne tar vi syngja, at det er verset. Og jeg føler at han spekulerer på dette her, vi her er det som heter frelstur og kvært så. Så er det alle gav spurninger til at man renner seg ut da, og man renner seg ut her som det er awkward, tenker vi åren om frelstur. Og det er alltid sånn løy at håsa vi folk om. Ofte er det nok så løy at håsa vi folk som ikke er kristen omtalt. Det blir så super løy år å bruke. Man vet ikke hva man skal bruke det til. Det nøkeren øren forstand igjen, da man tåsar om etter. Og så kan jeg kaptøye til, og så tolker folk som har frelstur, som har et helse jeg blir vårt antallige. Nei, funnet den med, vet du meg. Eller hva skal det bare er? Er det rett over? Er det bjerg over? At oppdia min situasjon, oppdia hvor god det hva han har gjort. Det er kommet til å oppdia til at det er han som redder meg brosjur til som ikke andre kan redde meg brosjur. Og han har gjort det. Og til at han har gjort det mest til at ingen andre kan brøyde til. At ingen andre kan vinne av tog. Og hva betyr det for mitt liv? Og som er så spørningen, og hva så? Og jeg vet ikke om du kjenner han. Jeg vet ikke om du vil spekulere på Jesus. Jeg vet ikke om du spekulerer hva det er mest, hvor han er og hva han har gjort. Om du tidlig møter honom. Om du tror på at det som han sier passer. Så har han rettet her. Og jeg slår for å lese alt om det her. Hvordan ser mitt løs ut? Det sender i fyrra Korinthbrevet. Mardama leser fyrra Korinthbrevet. Tog at, jeg vet ikke Mardama det så vel, ofte så dommer det ikke. Tog at virker ofte som Paulus så rævlig han er skjeldtotter og sånn her. Han skriver brev til noen folk som ikke skiller nøkker som helst. Men Mardama så aldrig hvordan han börjar. Han sier minst til at jeg kom til dere. Han sier, jeg bestemmer meg for nøkker, sier han. Han kunne sagt et mulig 1000 millioner ting. Men han sier, 4 Korinthbrevet kapittel 2, vers 8, da jeg kom til dere, brøver, kom jeg ikke som mørstar i talet til å vise dem at jeg kunne gjøre til vitnisburð Guds. Så jeg setter meg 4, så bestemmer jeg meg. Jeg setter meg 4 ikke at vite med til dere utan Jesus Kristus og han krossfesta.
til at jeg skulle fortelle deg om Jesus Kristus han krossfestet. Og hva sier han til? Det er at de har et mulig problem her i Korint. At de spekulerer på en annan måte enn han sier at de skulle spekulere. De har delt seg opp og røyfund til at de øvende hver en øron og de skjeltas og de gjør det som han kallar holdelig. Men så kom jeg til det som jeg fokuserer på og så vi som framvalgt av tog og det er kapittel 4. Les nok vers 4 det kan her. Han sier i 4 Korint 4 vers 3. Vil du stå det rett? Paulus sier så vi sier. For meg er det ekvelig løyt jeg sier av dømter av tikkum. Et la menneskelig en domstål. Ja, jeg dømer meg ikke sjølver helter. Skal jeg prøve den her sett? For meg er det ekvelig løyt jeg sier at dømter av tikkum. Et la menneskelig en domstål. Ja, jeg dømer meg ikke sjølver helter. Det han sier, jeg legger ikke kjenne ui hva tid halde om meg. Jeg legger heller ikke kjenne ui hva tid halde om meg. Og jeg legger ikke en gang ui hva jeg halde om meg. Bruks man det? Det er han sier. Han sier vi er det. Vist veit jeg ikke vi meg sjølven, til jeg ikke fyrt her rettvisgjørter. Nei, tann og døme meg er Herren. Det er altså ikke noen andre sånne her ting når vi er rettvisgjørt. Hva tid halde med? Hva tid halde med? Hevde, øtl. Ikke en gang at jeg halde jo med. Jeg kan være rettvisgjørter, god at han som dømer. Men han dømer er Herren. Og så sier han vers 5. Døme tog ikke fire togene, er den Herren kemur. Han som bæge skal løye fram og gjøse til, som fjalt i myskronen og åpenberer ra hjertenene, som en fancy måte sier at tja hjertenene, det som ui hjertenene, og ta skal øyne kvar for råsut fra gode. Og det er sånn det ra, det er mest, og det er griske året for ra, det er året som det är det bole och grisk och det mest det som man planlägger, det som man atlasar, det som man vill, det man lägger upp på. Alltså han säger här det skulle inte spekulera sån där på att det här tog en affär. Iron Herren Chem det nu Iron Herren Chem tog så har vi ett tal nu och så har vi lyst bibeln och så har vi bibel god och så det där center om att ta komma till himmel så för allt är uppenbarat så också därför vet han är uppe i hela först. Det är cool att komma till himmel så cool att släppa det men hur ska stanna allt för vi upp. Det är ofta bekymrar mig synd. Men låt oss gå lite spekulera sen på det. Hatta stendur flörstjärna på en som matar. Hatta stendur ösne vi Lukas evangelium. Så jag kan läsa jag kan läsa här stendur Jesus säger en affär det är i Lukas 8 säger han säger tog inte är dult som inte ska komma upp och inte är långt som inte ska vara kunnigt och komma för ljus. Han säger han inte tändra ljus fjället han vill att sända det lova för att det som kommer ska se ljus som tändra ljus så för jag såg det tog inte är dult som inte ska komma upp inte är långt som inte ska vara kunnigt och komma för ljus. Han säger sen ösn i Matteus och när luktan sen det sätter Korinthbrev och så har vi huxat med själva det är jag menar så vi hade tid vita det som sitter här allt som gång för sig i här ting som är Jerry how Josh till inte det till det släkt är ju inte för att bena komma här till och det kommer till himmels allt i det gör skol och det ska vara glatt att landa tror en söva som så helt fram här från Lukas som är hotell om Florida och faktiskt så har talar man så ofta att en avis personer som ofta är möten som är det vi kommer ju faktiskt in i salen här och en för sig med när jag måste ha så hotellen ofta nu. Det men grunden till det alltid är att han servan blev vi att och så mystisk för mig han blev vi lyckas med gräva i New Mer på Kramata. Och det är en serva som är som hon samma visst här det är inne i Lukas evangelium och så läser vi om en händing Jesus säger vera
Det är Lukas kapitel 8. Jesus säger ver hinner med en Ebenezer svart. Över i vattnet och alla tar han är riket till andra den mannen och tar sig vi han att det blir kvar vi för veckor från vi så tävlar vi köra. Lärsvänner vi okej. Det var sån råtte. Tar för ur mot vattnet allt fallt ju bojar och så kommer en synagogstjåre och säger kastar sig fram för ökfaltnes och snittar så en ordentlig hövur bojen Kapernaum och säger kanst du komma hem till min dotter min 12 var sjuk. Gå och kasta komma. Och sen tror jag Jesus säger det sen bara tar för hand av mig och all fyllte hand av mig. Och så ständer att Jesus steg. Det är så ständer att det ständer ta in Jesus för oss där är ju Lukas 8 2:4. Ta in Jesus för oss där tråkast fallt om oss all färdas där. Det blir mega spännande. Nu är det sån ordentlig huvud med och Jesus för lötran så det blir cool. Han får gärna friska och allt för rätt vars. Allt för så tycks cool Jesus är lär från han spänt där. Och så ständer och en kvinna som i 12 år har haft blåsött och har lärt i allt och hon åtte lacknar och onka hjälp kunna finna från nökron. Kom att han ifrån och närmare kladna fallt hans söra. Och det samma stäcka i blåsött. Hur gör det här? Hur gör det inte lika som hinmärningar i oss och kastar sig framför en kastar du hjälpa mig. Det gör det som med folk. Det hon visste vilka ständer med Oslo. Hvis tid färre med Oslo 3 Mosebok kapitel 13, 14, 15. Hva ständer är ständer om kvinnor som menstruerar. Det ständer om att jag höll gärna ska orsaka och så är. Så skulle det här vara det som man kallar för öronregnar. Det ska hålla sig väck från templen och hålla sig väck från öronfallet. Så det gör den hela veckan. Och det märks inte totalt väck från fallet. Det procent det kunde inte göra hela veckan. Och så kunde det inte en efter. Ingen annan kan sätta sig. Lägger sig sånt som teori. Ingen annan kan sätta sig stolen som hon sitter. Det kan inte nämna folk. Och en stått att tog. Och så ständer vi göra. Och visst en kvinna hever hettar. Ut om det togjena som hon öjer. Så skal det være galtan i en tid til stekk. Henda kvinnan er struttfjata i 12 år. Hun er sjuk og som gjør det til at sambars mønslov hun ikke kunne lytte som sång som hver andre. Og hun ikke kunne sette seg stålen her som hun sett. Hun ikke kunne nema av folk, det var ikke lov. Hun skammeist og skammeist og skammeist. Hun kunne ikke samme av folk. Hva er sint det en gjørst? Hva er en gjørst for at lui underrasten her? Och hon var ett förbival. Det var sånt att hon kunde inte färra och säga vi folk. Vi kunde se ofta bröd från Mosel vi kommer mitten på en fallt sen att fallt tråkast. Hon huxar själva i Jerry alla hemlighet är för iver. Det bara näst vid Jesus. Det hon vill läsa i kapitel 6 att kraft gick ut från hon. Nu säger jag kan få lite kraft när vi ser bara näst vid klattna falten. Hon har lite duschen som honkar ut ur pappen. Så för jag blir frisk kan snudja mig stät och inte för vita att hända inte för vita att det var till att jag slå av er. Hon är inte ett hon är giv i allt som hon åtte och det är inte allt. Och vi kvärt det rycker jag vid det samma stäcka i blåset henne. Men så ständer ta spurte Jesus kvar vart som nämnde mig. Där jag inte ville vara vita så att Peter och tar vi honom våra. Mästare, folk tråkar och tranger till ju. Men Jesus säger, onkur näm vi med. Då kände jag kraft gick ut från mig. Så det är det komiska i situationen. Det ständer folk tråkar så ötterspänn och knappt blir så på Jesus. Knappt så stäcka Jesus. Stäcka bara, onkur näm med mig. Så det är det komiska ut, va? Kanske onkur att de tar boja, kanske onkel vant att han måste vet onkel George ordla så vis. Då boja, lända så inte sig näka, så säger Peter. Han är en vet nog, jag vet att kvit tråkast. Ska kom jag ut. Vad snackar du om? Så säger Jesus. Onkel nämnde det som man hör på en han menar på en annan mata. Tog jag kraft så jag ut från mig och så ständer det här. Ta kvinnan nu sa att det var inte dult. Så det är det sambandet som är att göra vid allt för att komma fram.
Allt för att komma fram. Da kvinnan sa att det inte var dult. Så kommer pekefingeren til dem. Så kommer pekefingeren til Jesus. Aha! Nei. Hva sender det? Da en kvinnan sa at det var ikke dult, kom hon självande. Hatte det som jeg har falt, og det hugger om hvordan det får være i himmelen. Det er fra så ikke alt. Kom självande. Og fall ned for henne. Hon sier så alt folk ikke hørte hvor hon er i Naomi igjen, og hvordan vi tar sammen akkurat. Hon har fortalt Jesus tvinga i henne. Han stekka i alle gongene. Han er gokna gjørst at det her først. Nei, han stekka i alle gongene og fikk henne fortelja. Alle måtte boja. Østen jeg er som gonger kom. Det er han døtte min. Alle boja. Og hon vil nødt til å fortelja. Og alle, de hørte med oss lov fyrir seg. Kjenta kona. Seriøst? Jesus, du måste gjøre akkurat det her. Det var godt om det grøt, men har hørst hva den gjør det? Hon er sjelver og i benchen, sjølvand til det her. Og hun grøt ifra hvordan er Naomi vi henne, og hvordan vi tar sammen av grøt. Ta sier han vi henne. Døtteren, trygt du en huvud frelst. Færre fri. Møslav sier, men så skulle man skjedere at noe det er, og så var jeg, ja. Trygt du en huvud frelst, færre fri. Frelstur og hva så? Færre fri. Men hva mest det? Hvordan man løyver ikke så konja, det er ikke en lyknelse, det er veldig henting. Henta ikke noe faktisk, henta kvinnan er levde faktisk, og henta hente faktisk ordentligt. Og hun er faktisk nu i himmelen. Ordentligt. Og jeg tror kunne møte henne litt som trykva Jesus. Hvordan man løyver ikke henne hver dagen etter? Vi møter henne omgang i etter skriftene. Hvordan man har livet morgen etter? Hva er det størst for henne? At nu skal hun oppføre seg perfekt. At nu skal hun komme her til annars. Nu skal det bli ryk etter. Nu skal det finne etter rykstem etter. I råkner vi og i mynd meg han og se alt fyrir seg. Og det er alt kjips han går. Alt kjips han er stersk. Alt kjips han er nekka makt. Alt kjips han elskar han. Kan man si alt kjip? Hva er det hun huksa det en etter? Barabbas, han skulle dømast til deg, og det stendte kvitt, han var mordar. Barabbas. Og så blir Jesus dømt til deg, og han slipper leiser til at han skulle lettes leiser av påsken. Hva gjør det Barabbas det en etter? Vi vet ikke at navnet Barabbas merker. Vi merker sånne ferien Barabbas. Og vi mynte meg hans fra løyver og blir fyllt av tog, frelstur og kvart så. Det er syndafotla kvinnan som vi møter i Lukas kapittel 6. Og hun vaskar i Jesus og føttene der. Hun sier, ta med onker gjer. Han kan skyte med føttene. Så hon tekur, du kan lesa om kapittel 6, hva gjør hun? Han gjør ikke bak. Føttene til han i skyttene. Han sitter inni til han for innom manne. Så hon tekur det eneste vattnet her. Hon tekur nøktar her. Gjør så her. Så tekur hun harre, røyna torska. Hei, du gjørst her. Så vet du det så røyna kvinner her som er nek vekkere har enn hva det har. Så mye det kunne se det vekkert her. Hva hentet om man gjør det? Hva er effekt hevet her? Hvis jeg spyr til, og i hans støvene, hadde det rått kvinner til å gjøre det her, eller hadde det rått henne fra deg? Det stender om så kvinna, at hon stender her, og hon får ivr og gjør noe ekstremt intimt, og akkurat og flowslitt, og for neste ved føttene til Jesus, det gjør det man kjørt. Og ikke bare til, og det tar og smyr føttene til Jesus, for jeg røyner å vaske føttene, han er vært ute, og ikke sant noen. Og det går harre. Hvordan røyner halde det føttene til Jesus blir? Jeg tror ikke det er røyner. Harre til henne ble nek skyttene enn føttene til han ble røyner.
Så hon kan också kalkylera, nej, det är inte så praktiskt. Vad säger Jesus? Och sen som hon sitter inte en fariseer som ett Simon, han också säger, hvis Jesus visste hur hända kvinnan var, ständer. Han också säger själv, vär här som profeter Jesus, så visste han hur hända kvinnan var, så han slett han varst vis. Och Jesus säger vi han, så man kan fortälla där näka. En skilda är 30 dagslöner, en skilda är 500 dagslöner. Bara fink det, och hver tjejen kan tala vi, bara fink det 1-20. Hver av dem helt du älskar herra där mor. Så säger han, han som finns mora 24. Så säger han, ja, ta passar. Han säger, jag säger till här. Jag kom in här, tog gass med omgång koss, men hon alltid inte päta kyssa fötter mina för att jag kom in. Så salva inte hatt mot i olja, men hon salva fötter mina i salva. Sen att han väntar sig mot kvinnorna och säger vid Simon, särskilt du hesa kvinnor, och jag kom in här, du gass mig inte vatten till fötter mina, men hon vatten fötter mina vid tar en syn och torskar där vi har en syn. Och så sen att han säger vid henne, synter tvinnar, det är fyrt. Ta företar i söd till bors vid honom, att se vid sig själv, för är hesen och lycka fyrt vid synter. När han säger vid kvinnorna att trycktuin har frälst till färfri. Kan hon göra stein efter? Och kommer se om allt spårningen hur gör den hattar. Hon har gjort dianek. Hon har gjort dianek om sig själva och allt dömt och henne. Jag och to, hur är det? Jag vet inte to. Jag så kan inte spekulera på alla hjälp och tinsen som kan fyra sig här. Skammarna som är fyllt av vi. Ta i sig till Jerry och representar, eller och representar situation, så blir det sån triggered, sån förfärlig minne. Så blir vi att komma åter och åter och åter och åter. Vi släpper sig efter sån, jag ropar dig väck. Och spär vi min här skam. Då ständer allt för att uppenbara. Han kan inte. Han där kvinnan, Jesus, hon som nämnde Janne, han som kom i mittlen, Jesus fick han att fortälja det för ödlen, han säger att tryckte nu frälste, färre fria. Hända kvinnan här var det långt och uppenbärst. Det var grött för ödlen. För en vär för ödlen. Han säger vi allt det där fyrt, allt det där fyrt. Törs må in i öjet till, han säger till vi igen, vi vet nu vad det mest att han, kan jag få det synden här tjänet? Ja, nej, jag kan inte skriva på det. Hon har blivit räfsa för allt det som hon har gjort, inte så? Kan jag få det synden här tjänet? Det är det som hände da Jesus stod i krossen. Då ständer i Hebreerbrevet kapitel 2 att Jesus är konkur i alla år. Det ständer att nu suger vi han som konk, ut att han döje för mina synder och tvinna synder han smakka i det för allt ständer. Och han rösten upp och sikrar det och vi suger han som te. Vad händer da er til å komme til himmels? Hvordan ser det situasjonen ser ut? Ta i til til himmels, og nå vil alt åpenbære. Alt som du er hoksa, alt som du er gjørst. Vil du så flå? Jeg synes ikke det er firma sjøs, at så fra folk å si, og så suger folk allt som du har gjort. Och så får folk säga av Jesus, seriöst? Ja. Och Jesus får säga, ja, kom. Ja, kom. Så får folk säga, ta som sitter skynda där nu. Du till för att säga, han? Ja. Jesus säger, ja. Och så får vi det tillbe Gud. Så får det inte här långt. Så får det inte på han. Så jag får det hatta som hände ta ut och döja krossen. Jag tar rätta. Det är väck. Det är inte skilta vad det mestjer för han säger. Det är inte skilta vad det mestjer. Och så Paulus säger att han slapp att skoa lite synter om på ett år nu samma brott som argumentation som det som börjar i talna vi. Han säger att han finner glimt inn i det som ikke ei har sett og ikke øyre har hørt og som ikke kommer opp på hjertet nekars menneske. Det som Gud har gjort høymot til røyer som elsker han.
Ikke hugsa det. Omkring tykker for hugsa. Ja, jeg visste her stendur de som elsker han, men jeg elsker han ikke noen eks. Han er ikke tvalk. Han er kvinnan som gjør det her ved Jesus. Hun har gjort det at han gjør det, hvor han er. Hun har ikke bare at hon har ikke koma vi. Hun er ikke noen ekvann karløyga at koma vi. Men hon har gjort det han. Hun elsker han for det som han vil være, det som han gjør det. Og Paulus har finnet en glips inn i teka bojar okkom. Og tog kan han si etter her nå. For meg har det ekfria løyte å sige, å være dømter av tikkon, eller menneskelig en dømståle, jeg døme, men ikke sjølvor heller. Det kan være rema streve og herst å bære på den dømen som vi føler fra okkar ekne i samkomne, det som kjenner Jesus. Det kan være som forferdelig at føle og bære at han dømen så vi merker fra verene. For jeg vil ikke leve opp til akkurat. Det aller ringeste halde jeg til å oppleve dømen fra meg selv. Vi vet hvordan Satan er legger. Han er legger via likva. Han teker til tingene. Han kommer ordet tatt. Han løyer på det ringeste maten. Han kommer ordet tatt ut her til tingene som du opplever. Så venter han dømen. Så hvis du har kanskje kommet alløyest for Gud, du har mekna lagt av synder som du har hæta, du leser Bibelene, og sier, nu ganger det, nu ganger i retta løy, nu ganger retta ved, mitt liv blir bedre, jeg blir mer høylaver, og så knekker det, og du detter, og fettler, og alt kikser, så kommer han og sier, ja, du har kommet ned av noll, nå måste du bli strøyest av noe. Og du skal skyrja for jeg føler det vel, for det kommer akkurat like lengt som det var større. Det likten, han løyer. Det passar ikke. Hebreerbrevet sier at Jesus har rønsa samvisko okkar. Hebreerbrevet kapittel 9 sier at han har rønsa samvisko okkar fra deg og verskon til at tjena henne levande gode. Og vi Hebreerbrevet 20 sier han at vi skulle stå framfor han vi gjørsten og rønsa fra rinkare samvisko. At ta i utvorst fantlen her. Så hikker du på Gud og tilbyr han for det som han og det som han har gjørst. Det som han og det som han har gjørst. Og alt som du har gjørst for jeg vil åpenbære. Vi vet hva det er for til at du og vi ødel for å tilbyr han for hvor han og at han har gjørst. Så frelstur hva så? Hva skal du gjøre? Hva skal du gjøre i kveld? Hva skal du gjøre i morgen? Jeg vil anbefale deg til at hitje etter honom. Jeg kjenner folk som har lest i Bibelene, som har strusket å lese Bibelene, og enda ved at kasta det fra seg til de orsker fyrer det. Til de leser i Bibelene som en av disiplin her som de skulle lese og nevne på Bibelene. Og det blir at nå skulle de hava byen nevne. Ikke for å lese Bibelene, for å kunne si av seg selv at nå til å lese Bibelene nevne. Ikke for å be til Gud, så at du kan si av seg selv at nå til å be nevne til Gud. Hva er det Gud skal lese Bibelene? Så det her han forteller der om seg selv. For å lese evangelien, for å lese Lukas, for å lese Johannes, for å lese hvordan han fer vi folkene som hever det, akkurat som to hever det. Og takke honom så fyrt her. Det er det du skal gjøre. Og hva er det nå ta i andre folk kallet du er sin råkul? Hvis du er du bensje og blivet sånn her sin råkul personen som sitter fremst av bensje og går hånden opp og så hørt. Det er ikke noe cool. Det gjør han ikke. Du skal slett ikke ut. Paulus sier at han legger han ikke ui. Han tar øyne lyd til å si hva tid sier om meg. Det er øyne lyd til å si hva tid sier om meg. Og legger ikke gong hva jeg halte meg selv. Men hvis du innvinner ikke er han som gjør det her, men han som sitter fri etter seg bønge, så er det akkurat det samme som jeg regner å si. Spørningen er hva er du interesseret av deg? Er du interesseret av i honom? Er du interesseret i honom? Han møter honom. Han bjør deg et liv. Her som du lever et liv rønsa for ringa sammensko utan skam. Ikke årsak av at han gjør det til en person som nu ikke gjør skamfull ting.
men han viser til hvor han og hva han har gjort. Og det som det er mest at Satan avvåpnet over vundene. Det løyve bjør han til. At du kan liva sammen med honom. Og en løyve utan ringa samvisko, du kan tilby han alla tøyne. Løyda til han. Kjenner du han? Løyda til han. Han luster. Akkurat høvesproblem at vi ikke skal være med. Mitt høvesproblem at vi ikke skal være med. Hebreerbrev sier i kapittel 12, hitjo han. Han som har frelste. Om året i det. Høyre rykdommer mette og kan. Værande virre, vi tar beste fan. To og to øyna erst alt nu tja mer. Även konkur, men åkten er tja ter. Så åkten så blir vi det slett. Så åkten det er ikke løy, eller at jeg kan så har jeg en tøyna stoppa, eller har jeg om i sjolvan, så fer meg på, så har jeg bare krasje her nere. Onkel sagt og spurt om det og der. Og så fer jeg, og så nästa har jeg, jeg snakka om, så det snackar om att möjligt folk faktiskt också okej så är det gå lärt och så också point the on för touch kunde se igen så är allt galet spår det god hur ska vara så och nu också okej god allt är gjort alltså jag kan mitt förhåll till god min uppfattning av hur så god är och vad han ger med mitt liv vi så redan ameriska man känslan att ta in och min upplevelse men det som han har gjort är inte avhängigt av tusen to føler. Tar du hjärsta fördömer det, byt ditt hjärsta så tia. Byt halda gak. Det han som dömer tog ikke 4 tøyene. Arn Herren kemur, han som bæg skal leia fram og gjøse det som fjallt i myrsknen og oppenbæra ra gjersnana. Og ta skal øyne kvar for råset fra god. Hva var råset som han da kvinnan fikk? Tryggstun hur frelst. Og ikke av henne er råset her som tog opp første pein og som du har haft gode tankar. Tryggstun hur frelst. Leida til han og trygg for ham. Amen. Tack för det. Vi får en paus nu. Vi har också lyckats sammanställa en Oddur. Alla personer som man nämnde. Där hade jag ett löt, där hade jag en i Atbord, där hade jag som dagliga. Men så köttet mötte Jesus så bröttes det. Det är hukboren och Atborden bröttes. Och han vers som jag också om i samband med det. Sen är Filipperbrevet och 3, vers 28. Men det som värmer vinningar har vi för Kristus har skuld rockna för tap. Jag sannliga har vi och i rockna allt för tap mot tog som är mänga mer värst. Att känna Jesus Kristus, Herre min, för kvar skuld I har mist allt. Och i rockna det för skatt för att jag kan vinna för Kristus. Att det var inte den ringa samviskan och allt det ringa som man bara liksom huxar det så ringt om. Men det var mer till att man sa hos gåor och fantastiska god vär som fick dig att vända sig till Jesus och leva för han. Att det var av Golgata och Guds nåde som brötte dig och inte annat. Så jag är färdig till en drekkamunni och min sildighet sprittikon till Corona Times. Så ja, en little listening till det att utanför det så är det en bok eller bok tja Victor Danielsen om Victor Danielsen nog snäck till sista boken skriva jag någon dag hon heter frelsar min det bär en vitnisburð och äsna han skriver man kan säga tankar och budskapar om Jesus och om evangeliet där utanför I allt man kan bara täcka där och så efter att ni under här är ett trä han eller så pappträ jag vet inte någon och här är inte blå det är nökeblå men man inte där man kan skriva en tanka eller vers eller också och så klistrar det och ett träd så bara inte det något att skriva det ja vi tar en paus nu och mötas efter 22:44